Koe loto whakaaho ki a whakaloto lahi mo whakatua meli e me wholofola. Ka veinga, mama me he otua. Potu wholofola sa me vau noa ves fitu. Li liu ki mautolu, Elohimi sa pauti. Pea tuku ke ulo mai hofofonga, ka mau mo uiai. Emeni. Ke tau loto. Ko hoku mama a ngā koe, sisue, he la a o hoku laumali e, sisue. Neongo e te poulia, he langi au au fia, te maama pe kata iai, sisue. Koe whakaamuia a hoku loto he aho fo o ko eni sisu, ke hoko koe mama i he eku mo ui. Pea ke ulo ai mama ko ia me he eku mo ui foki, ke mamangi ai si oku ki i whamili, kau ngā whanonga, mai platform e tau pe mo koe sisu. Io, e ko koe sisu, koe mama o mamani. Ne lahi e taimi nei whanonga mai he kau po uri o mamani ko eni, pea nā ku tō mo humu he ngahi whakatauele ai whili. Ka e tālunga mo e aho, nei whakawhei koe sisu ki he ku mo ui, na e toki mama loa a hoku hala. Nā ku toki a o ilo ai ngahi whakatauele ai whili, pea wafe me iai, koe uhipe, ko e ku whakawhei koe sisu ki he ku mo ui. Io, nā ke hoko mai koe mama mo i tūhulu ki he eku laka, ka e mea te pū, ne ulo mai hofofonga, pea o mau mo ui ai. Pea koe ku lea pe ia, malo sisu e mau mama ma aku, ka e o maa a hoku ki i whamili. I hua whape sisu kalaisi, ko koe hoku whakamo ui. Emeni. Whakamalot ke te koe, o ke kau mai ke talotu hufia he hawani. Mali e ai tautapa ai whatu sāme o e ahoni ki a Elohimi sā pauti, koe o tua o e tau mamao mo e tae mahaku lea. Ke ulo mai hono fofonga ke tau mo ui ai. Aia o ku uhinga ia, ke ne malui mai, mo tau hii ki tau tau lolotonga ai whanonga pirikimi o ku tau whai he mamani ko eni. O ku iai pēa ngahi pole o mo ui o tau whepaki mo ia he aho takitaha, hange koe fie mau vivili hoto ki i whamili whakapaanga, hange koe taili ili he ngahi mahaki whakai sino tau mo uai, hange koe teu e tau whanau ako ki he CV, kai uma a whoke a ngahi tuutu uni hala, ua whai ki he ete mo ui. Pea ku te ongo i mā ki he kaunga api, kai uma a whoke ai hangai whafonga hifo ai otua. Koe ahoni, o ku tau lea whakataha pe mai whatu sāme, li liu ki mautolu, Elohimi sā pauti, pea tuku ke ulo mai ho whafonga, ka mau mo ui ai. Whawhetai, ko sisu ena na ane pekia he kolosi, ke ilonga aia e tui ki ai, tene mau ai mo ui. Whawhetai sisu ko koe ia, ai mama me he otua. Manatui, ke kole kia sisu ke mo pe he ahoni, he tene whakamama si e tau mo ui, mo tau ngahi hala whanonga kotoa pe. Emeni. Thank you to you all who have joined us. Subscribe to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.